Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendim yapmış olduğum squishlerimi göstereceğim. Biraz az ama olsun. Güzel olduklarını düşünüyorum. Şöyle üçlü çekmecenin içinde saklıyorum. O zaman ilk çekmecemizi açalım. İlk çekmecede 2 tane pamuktan yaptığım squishy var. Çeşitleri var bunların. Şöyle bir tanesi böyle tatlı. Bunun videosunu çekmiştim. Ama çekmiştim. Ay ters tuttum. Bir tane şöyle var dikdörtgen şeklinde. Bu da çok güzel. Ve bu da çok güzel. İlk bunu yapmıştım. Sonra bunu yaptım. İkisi de çok tatlı. Çok seviyorum. Arkadaşlar bu arada bu tatlı yüzleri böyle düzgün çizebilmemin nedeni şu. Normalde pamuğun üstüne çizmiştim. O da tabii çok kötü oluyor. Bunu merak edenler olabilir. İlk önce üstünü streç filmle kapladıktan sonra üstüne o yüzü tekrardan üstünden Sharpie ile geçtim. Sharpie nerede? Şurada. Sharpie ile geçtim. Geçtikten sonra tekrar streç filmle sardım ki üstündeki boya silinmesin ve elimize bulaşmasın diye. Öbürünü de aynı şekilde yaptım. Bu squishy'lerin hepsini o şekilde yaptım. Bunlar pamuktan squishy'lerim. Pamuktan yapmış olduğum squishy'lerim. Burada ipten yaptığım squishy'lerim var. İlk defa görebilirsiniz. Bunu da aynı teknikle yüzlerini çizdim. Çünkü ipin üstüne çizemezdim. Arkası şöyle, önü böyle. Bu da ipten squishy. Bir tanesi böyle dikdörtgen, normal gülen yüzlü. Öbürü şöyle yuvarlak. Yüzü yamuldu. Bir tane böyle var. Bir tane de şu şekilde var. Uzun bir dikdörtgen. Çok güzeller hepsi. Bunlar da ipten yapmış olduğum squishy'lerim. Hepsinin oynaması çok zevkli. Yine ilk defa peçete squishy. Şöyle 2 tane peçete squishy var. Peçeteleri üst üste koydum şu kadar kalınlıkta. Sonra onları katladım. Ve üstüne konuşamıyorum. Tamam. Stretch filmle sardım. Çok söyleyince söyleyemedim. Şöyle üstüne desen çizdim yine. Bunu peçetenin üstüne çizdim. Öyle şey yaptım. Çünkü peçete sonuçta kötü görünmüyor. Bunu peçetenin üzerine çizdim. Hop, stretch filmle sardım. Önü böyle. Arkasını da yaptım bunun. Pek görünmesi de banttan falan dolayı. Bu da peçeteden squishy. Siz de yapabilirsiniz. İlla evinizde stretch film olması da gerek yok. Buzdolabı poşeti falan da olur yani. Benim yaptığım gibi ipten, stretch filmden, yok stretch filmden de peçeteden yapabilirsiniz. Bir tane bu var. Bir tane de şöyle var. Çok tatlı. Şurada kalp. Çok tatlı bu da. Uzun. Kendi haline geri geliyor. Bunlar da peçeteden yaptığım squishy. Bunlar da peçeteden yaptığım squishy. Çok tatlılar. Evet arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma hala abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Bu squishy'lerimin arasından peçete squishy'mi düştü. Bekleyin. Bu squishy'lerim arasından peçete squishy mi, pamuk squishy mi yoksa ip squishy mi? Hangisi daha güzel? Bunları yorumlara bekliyorum. Hangisini daha beğendiğinizi ve daha kolay olduğunu. Neyse.
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi benim videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Dediklerimi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.